מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף צדיק ב' עמוד ב'. לאמיר אנהייבן אונטן ביי די משנה אויף דף צדיק ב' עמוד א'. זאגט די הייליגע משנה, גג גדול סמוך לקטן, כ'האב צוויי דעכער איינס לעבן דעם צווייטן, זאגט די משנה די הלכה איז הגדול מותר והקטן אסור, פונעם גרויסן דאך קען איך נעמען זאכן פון די שטוב עס ארויפברענגען אויפן דאך, מה שאין כן די קטן, ברענגען א זאך פון די קליינע הויז ארויף אויפן קליינע דאך דאס איז אסור. איז לאמיר דאס מסביר זיין. האט מען געהאט אין די משנה א מחלוקת צווישן ר' שמעון מיט ר' מאיר, וואס זיי האבן זיך געקריגט מיט חכמים. ר' שמעון מיט ר' מאיר האבן ביידע געהאלטן אז כל גגות העיר רשות אחת הן, ס'איז אלעס איין גרויסע רשות, ממילא א מענטש קען נעמען א זאך פון איין דאך אריבער צום צווייטן. מה שאין כן חכמים געהאלטן ניין, יעדע דאך איז א רשות פאר זיך אליינס, היות ס'איז א רשות פאר זיך אליינס קען איך נישט נעמען פון איין דאך צום צווייטן. האבן מיר געלערנט אין גמרא אז די מחלוקת פון זיי איז נאר געווען ביי זאכן וואס זענען געווען אויפן דאך בשעת שבת זענען אריינגעקומען, זאג איך ס'איז איין גרויסע רשות צו זאג איך יעדע דאך איז א רשות פאר זיך אליינס, אבער דאס איז קלאר סיי ר' שמעון סיי ר' מאיר און אוודאי חכמים, זיי האלטן נעמען א זאך פון זיין אייגענע שטוב עס ארויפלייגן אויפן דאך, דאס איז אוודאי קלאר אז טאמער ס'איז געווען אינעווייניג אין דעם שטוב קענסטו עס נישט נעמען פון איין דאך אריבער צום צווייטן. ווען איז געווען די שאלה? דאס איז נאר געווען זאכן וואס זענען געווען אויפן דאך בשעת שבת איז אריינגעקומען. אויף דעם האב איך געהאט א שאלה מעג איך עס נעמען פון איין דאך אריבער צום צווייטן. אבער נעמען זאכן פון די אייגענע שטוב און שפעטער עס אריבערנעמען פון איין דאך צום צווייטן, דאס איז קלאר געווען לכולי עלמא אז ס'איז אסור. און ממילא די גמרא איז די משנה מפרש יעצט אזוי, די גג גדול, ער פון אלע דריי זייטן האב איך האב איך געהעריגע מחיצות, איך קען זאגן די הלכה פון גוד אסיק, פשט איז פון דריי זייטן האב איך גוטע מחיצות, די פערדע זייט, דארט וואו ס'טרעפט זיך מיט די קליינע הויז, דארטן קען איך זאגן ווייטער די הלכה פון גוד אסיק, היות די גרויסע דאך גייט דאך אריין פון די זייטן, כ'האב די גיפופים, קען איך זאגן די הלכה פון גוד אסיק, פשט איז איך שלעפ ארויף די גיפופים אויף ארויף, אויב אזוי האב איך נאך א מחיצה, האט מיין פערדע וואנט אויך א מחיצה. איי איז דאך דא א לאך, ס'איז אפען אריבער צום קליינע הויז, די הלכה איז דאך אז יעדע יעדע וואנט מעג האבן א פתח, ס'מעג האבן א עפענונג, און ווילאנג די לאך איז ווייניגער ווי צען אמות, איז נישט קיין שום פראבלעם אז ס'דא א עפענונג דארטן, און ממילא די גרויסע איז מותר ווייל ס'דא מחיצות פון אלע זייטן, מה שאין כן די קליינע, מחיצות האט ער טאקע, אבער נאר פון דריי זייטן, די פערדע זייט דארט וואו ס'טרעפט זיך די קליינע מיטן גרויסן, איז דאך אינגאנצן אפן, יעצט האבן מיר שוין געלערנט אפאר מאל, יעדע זאך, יעדע מקום וואס איז אפן וואס איז פרוץ למקום האסור לו, ווערט דער פלאץ אליינס אויכעט אסור. און ממילא היות די קליינע דאך איז דאך אינגאנצן אפן צום גרויסן דאך, אזוי האבן שוין פריער דערמאנט, נעמען אריבער א זאך פון איין דאך צום צווייטן, איז דאך לכולי עלמא אסור טאמער די זאך איז געווען אינעווייניג אינעם הויז, און ממילא קוק איך אן די גרויסע, ס'איז א מקום האסור פאר די קליינע, און ממילא קומט אויס, וויבאלד די קליינע איז אינגאנצן אפן למקום האסור לו, ווערט די קליינע אסור, ממילא זאגט די משנה, הגדול מותר, די גרויסע איז מותר ווייל ער האט געהעריגע מחיצות, מה שאין כן והקטן אסור, די קליינע איז אסור. נאך א פאל ברענגט די משנה, חצר גדולה שנפרצה לקטנה, די זעלבע זאך, די גרויסע חצר האט גיפופים פונעם זייט, מה שאין כן אויפן אנדערע זייט דא א קליינע, וואס די קליינע איז אפען אינגאנצן צום גרויסן חצר. איז זאגט די משנה, גדולה מותרת, די גרויסע חצר איז מותר, ווייל ער האט דאך גיפופים פונעם זייט, מילא קוק איך אן דאס כאילו עס איז צוגעמאכט, איי עס איז דאך יא אפן, אין הכי נמי, עס איז א פתח אריבער צו די קליינע, אבער עס איז נישט קיין זאך פשט נישט קיין מחיצה דארטן אוודאי דא א מחיצה, און ממילא די גרויסע איז מותר, מה שאין כן וקטנה אסורה ווייל זי איז אפן אינגאנצן צו א צווייטע חצר, היות זיי האבן דאך נישט געמאכט קיין עירוב צוזאמען איז עס פרוץ למקום האסור, אז ס'איז פרוץ למקום האסור ווערט די גאנצע קטנה אסורה. לייגט די משנה צו די ווערטער מפני שהיא כפתחה של גדולה, ווייל ס'איז אזוי ווי די עפענונג פאר די גרויסע, וואס דאס מיינט עמיר זען אין די גמרא. זאגט די הייליגע גמרא, למה לי למיתני תרתי, לכאורה פארוואס מוז די משנה מיר ברענגען צוויי זאכן, די גג מיטן חצר, וואס איז שלעכט מיט נאר איינס? זאגט די גמרא, איך וועל ענטפערן סיי לפי רב, און איך וועל ענטפערן סיי לפי שמואל. לאמיר זיך דערמאנען וואס זיי האבן געהאט א מחלוקת, און זיי האבן געהאט א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, ווען זאג איך די הלכה פון גוד אסיק? רב האט געזאגט כ'קען נאר זאגן גוד אסיק ווען די מחיצות זענען ניכרות, און כ'קען קלאר זעהן די זייטן פון די הייזער, כ'זעה קלאר די ווענט, דעמאלטס קען איך זאגן די הלכה פון גוד אסיק, פשט איז נעם איך די ווענט פון אונטן, כ'שלעפ זיי ארויף, האב איך ארום מיין דאך יעצט א געהעריגע מחיצה. מה שאין כן שמואל האט געזאגט ניין, כ'קען זאגן די הלכה פון גוד אסיק אפילו כ'קען נישט קלאר זעהן די מחיצות, אפילו ס'קלעבט זיך צוזאמען, נאך אלץ קען איך זאגן די הלכה פון גוד אסיק, ווייל די וואנט פון אינעווייניג, וואס איז מפריד צווישן ראובן מיט שמעון, נעם איך די וואנט, איך שלעפ עס ארויף דורכן דאך, און איך שלעפ עס ארויף ווייטער, קומט דאך אויס אז בעצם קען איך זאגן גוד אסיק אפילו די ווענט זענען צוזאמען. האט שמואל אבער געזאגט איין תנאי איז יא דא, וואס איז די תנאי? אז ס'קען נישט זיין אז מענטשן גייען אדורך דארטן. טאמער מענטשן גייען אדורך, דאס מאכט מיר קאליע מיין גוד אסיק. אבער ווילאנג די מענטשן גייען נישט אדורך דארטן, ווילאנג פשוט ס'קלעבט זיך צוזאמען, זאגט שמואל קען איך ווייטער זאגן די הלכה פון גוד אסיק. איז יעצט זאגט די גמרא, דו האסט מיר געפרעגט למה לי למיתני תרתי, וועל איך דיר ענטפערן אזוי, לרב וואס ער האלט אז מען קען נאר זאגן גוד אסיק ווען די מחיצות זענען ניכרות, פשט כ'קען קלאר זען ווי די מחיצה פון די הויז איז, איז דווקא פארוואס שטייט ביידע, קתני גג דומיא דחצר, שטייט גג עס זאל זיין ענליך ווי די חצר, מה חצר מינכרא מחיצתא, אזוי ווי אין די חצר ווען דו גייסט אין חצר זעסטו דאך קלאר די מחיצות, קוקסט דיך ארום זעסטו די מחיצות, און ממילא דא אויך אף גג נמי מינכרא מחיצתא, די גג מוז זיין מינכרא מחיצתא, ווילאנג די גג דא איז נישט מינכרא מחיצתא ווייל זיי קלעבן צוזאמען, קען איך נישט זאגן די הלכה פון גוד אסיק פאר די קליינע הויז, און ממילא איז קטנה אסור, מה שאין כן די גדולה, דאס איז טאקע מותר, ווייל ער האט די גיפופים פון די זייטן, און ממילא קען איך זאגן די גדולה האט מחיצות, מה שאין כן די קטנה האט נישט קיין מחיצות, ווייל ס'איז ווייל ס'פעלט דארטן, איך קען נישט קלאר זען די מחיצות, און איך קען נאר זאגן גוד אסיק טאמער ס'איז מחיצות מינכרא. ולשמואל, פארוואס פאר שמואל שטייט ביידע, זאגט גמרא גג דומיא דחצר, ווייל די גג מוז זיין ענליך צו די חצר, מה חצר דקא דרסי לה רבים, אזוי ווי א חצר איז א פלאץ וואס מענטשן גייען דארטן אדורך א גאנצע צייט, אף גג נמי דקא דרסי ליה רבים, דאס וואס אונזער משנה זאגט אז די קטנה איז אסורה, ווייל ס'רעדט זיך ס'איז ענליך צו די חצר, מענטשן גייען אדורך דארטן, אזוי האט מען שוין פריער געזאגט, שמואל האלט, די מינוט וואס מענטשן גייען אזוי אדורך דארטן, מאכן זיי קאליע דעם גוד אסיק, אפילו ס'איז נישט קיין וויזיבל וואנט, אבער בעצם וואלט איך געקענט זאגן גוד אסיק, נאר מענטשן גייען אדורך, וויבאלד מענטשן גייען אדורך, מאכן זיי קאליע דעם גוד אסיק, קומט דאך אויס אז די קליינע האט נישט קיין מחיצות, און ממילא גדולה איז מותרת ווייל זי האט געהעריגע מחיצות, די פערדע זייט איז גיפופים. מה שאין כן די קטנה, היות בעצם וואלט איך יא געקענט זאגן גוד אסיק, נאר וויבאלד דאס איז די זעלבע ווי די חצר, פשט איז מענטשן האלטן איין אדורך גיין דארטן, מאכן זיי קאליע דעם גוד אסיק, און ממילא וועגן דעם זאגט די משנה, גדולה איז מותרת, ווייל זי האט געהעריגע מחיצות, מה שאין כן קטנה איז אסור, הגם בעצם וואלט איך געקענט זאגן גוד אסיק, נאר וויבאלד איך זאג ס'איז דומיא דחצר, ס'איז ענליך ווי די חצר, פשט איז מענטשן האלטן אין איין אדורכגיין דא, אז ס'איז א פלאץ וואס מענטשן גייען אדורך, קען איך נישט זאגן די הלכה פון גוד אסיק טאמער איך זע נישט קלאר די מחיצות, און ממילא פארוואס שטייט גג מיט חצר, דיר צו זאגן, דא רעדט מען א פאל אז די גג איז ענליך ווי די חצר, פשט איז אז מענטשן גייען אדורך דארטן. זאגט די גמרא ווייטער, יתיב רבה ורב זירא ורבה בר רב חנן ויתיב אביי גבייהו, זענען זיי אלע געזעסן צוזאמען, אביי איז געזעסן צוזאמען מיט זיי, האבן זיי גערעדט אין לערנען, ויתבי וקאמרי האבן זיי געזאגט אזוי, שמע מינה, פון דעם וואס די משנה זאגט אונז אז דו זעסט אז מפני שהיא כפתחה של גדולה, מ'האט געזאגט די קטנה איז אזוי ווי די פתחה של גדולה, זאגט ער אזוי, שמע מינה ממתניתין זעסטו דא פון אונזער משנה דאיריא גדולה בקטנה, איך קען זאגן די דאיריא גדולה, זיי זענען אזוי ווי אין די קטנה, ואין דאיריא קטנה בגדולה, אבער די יראה פון די קטנה זענען נישט אין די גדולה, דאס הייסט די גמרא וויל זאגן אזוי, אז איך האב דא די גרויסע מיט די קליינע, פשט איז די גרויסע ער איז שולט אויפן קליינעם פלאץ, און ממילא זאג איך כאילו די קליינע איז א חלק זיי געהערן צוזאמען, די גדולה נישט נאר ער איז ווי ער איז, נאר ער איז אויך שולט אויפן קטנה, פשט איז ער איז אויך אינעם קליינעם. די גמרא גייט יעצט ברענגען פינף פארשידענע פעלער ווי דאס מאכט א חילוק, וואס פשט אז די גרויסע זענען שולט אויפן קליינע, רש"י גיבט א משל, האסט למשל א הויז, די טיר מיטן הויז, זאג איך די הויז איז שולט אויפן טיר, איך קען נישט זאגן די טיר איז שולט אויפן הויז, אוודאי נישט, די שיר, די הויז איז די עיקר, די טיר איז די טפל, ממילא די הויז איז שולט אויפן טיר, און ממילא דא די זעלבע זאך, די חצר גדולה איז שולט אויפן קליינעם. און די גמרא גייט פרעגן ווי מאכט דאס א חילוק, ברענגט די גמרא פינף פארשידענע חילוקים, וואס די גמרא וויל זאגן יעדעס מאל אז ס'דא דא צוויי זאכן וואס שפילן א ראלע, ערשטנס, ס'מוז זיין נאר די גדולה איז שולט אויפן קליינע, פשט איז איך קוק אן די גדולה כאילו ס'איז אינעם קליינע און אינעווייניג, ס'איז אלעס איין גרויסע חלק, דאס איז נאר איינס איין זאך וואס די גמרא זאגט אונז, די גמרא מאכט אבער א תנאי, ווען זאג איך אז די גדולה איז שולט אויפן קטנה, דאס איז טאקע דווקא ווען די עיקר זאך ליגט אין די גדולה. אבער טאמער די עיקר זאך ליגט אין די קטנה, דעמאלטס קען איך נישט זאגן דעם הלכה. און די גמרא, לאמיר מסביר זיין אינעווייניג אין די גמרא, זאגט די גמרא, איצט כיצד? ווי מאכט מיר א חילוק ווער איז שולט אויף וועם? למאי נפקא מינה, ווי כאפט זיך עס א חילוק? זאגט די גמרא, די חילוק גייט זיין לענין כלאים. אז וואס? למשל, אז דו האסט אזא פאל, גפנים בגדולה, דו האסט גפנים וואס ליגן אינעווייניג אין די גדולה, יעצט די הלכה איז, איך מעג נישט איינפלאנצן כלאים, אז איך האב גפנים אין איין זייט, קען איך נישט קען איך נישט איינפלאנצן זרעים, למשל ווייצן אויפן צווייטן זייט. נאר די איינציגסטע זאך וואס איך קען יא טון, אז איך לאז ליידיג פיר אמות, דעמאלטס קען איך איינפלאנצן איין זייט גפנים און די אנדערע זייט זרעים. ממילא דא וועט זיין דא וועט אויסקומען אזוי, טאמער ס'איז גפנים בגדולה, ער פלאנצט איין די גפנים אין די גדולה. איז יעצט, וויבאלד איך זאג די גדולה איז שולט אויפן קליינע, פשט איז די גדולה שטופט זיך אריין אין די קליינע אויכעט. אויב אזוי קומט דאך אויס איך קוק אן די קליינע כאילו עס איז א חלק פון די גדולה, און ממילא אסור לזרוע את הקטנה, קען איך נישט יעצט גיין אין די קטנה גיין איינפלאנצן דארטן זרעים, וויבאלד איך זאגט אז די קליינע ווערט יעצט א חלק פון די גרויסע, ווייל די גרויסע איז שולט אויפן קליינעם, די גרויסע איז האט א חלק, אים איז כאילו באלעבאס אויפן קליינעם, קוק איך אן די קליינע כאילו עס איז פול מיט גפנים, און ממילא קען איך נישט גיין יעצט און איינפלאנצן דארטן זרעים, קען איך נישט איינפלאנצן א צווייטע מין וואס איז זיין א איסור פון כלאים. יעצט אפילו דו וועסט לאזן ליידיג פיר אמות, וואס נארמאל אין א פעלד וואלט געהאלפן לאזן ליידיג פיר אמות, דא וועט עס נישט העלפן, וויבאלד איך קוק אן די גרויסע שולט אויפן קטנה, קוק איך אן כאילו די קטנה איז פול מיט גפנים, און ממילא וועט נישט העלפן יעצט אז דו וועסט לאזן ליידיג פיר אמות און שפעטער ערשט וועסטו איינפלאנצן זרעים, היות איך זאג די גרויסע שולט אויפן קליינעם, קוק איך עס אן כאילו די גאנצע זאך איז פול מיט גפנים, אויב אזוי קען איך נערגעץ נישט איינפלאנצן דארטן זרעים, און ממילא זאגט די גמרא, ואם זרע זרעים, טאמער איז ער יא געגאנגען, איז יא געגאנגען איינפלאנצן די קליינע זרעים, ואם זרע, טאמער איז ער יא געגאנגען איינפלאנצן, די הלכה איז, זרעין אסורין, זענען די זרעים זענען טאקע אסור, ווייל ס'וועט זיין א איסור פון כלאים, מה שאין כן גפנים מותרים, די גפנים דארטן וועט יא זיין מותר. יעצט ווייטער, טאמער מאכט אבער פארקערט, גפנים בקטנה, ערשט איז ער אריינגעגאנגען פלאנצן די קליינע, ס'הייסט ס'מאכט נישט קיין חילוק צו עס איז גפנים זרעים, אבער אזוי לערנט רש"י, אז ווילאנג די ערשטע זאך וואס איז געווען איינגעפלאנצט איז געווען די קטנה, דעמאלס קען איך דאך נישט זאגן די קטנה איז מושל אויפן גרויסן, און ממילא היות די קטנה איז נישט מושל אויפן גרויסן, קוק איך אן אין הכי נמי די קטנה דאס איז פול, אבער איך לאז ליידיג פיר אמות, קען איך יעצט גיין ווייטער איינפלאנצן זרעים פון די אנדערע זייט, שאלה איז אפילו פיר אמות דארפסטו ערשט נישט האבן, ווייל איך קען זאגן ס'דא א מחיצה, די מחיצה האקט אפ צווישן ביידע, און ממילא קען איך אפילו איינפלאנצן אפילו אנע ד' אמות, און ממילא זאגט די גמרא, גפנים בקטנה, טאמער די קטנה האט פול מיט גפנים, מותר לזרוע את הגדולה, קען איך גיין יעצט איינפלאנצן די גדולה, ווייל איך זאג נישט די קליינע איז שולט אויפן גרויסן, ממילא קוק איך אן די קליינע, דאס איז איין זאך פאר זיך, די גרויסע איז נאך ליידיג, אז דו ווילסט גיין קענסטו יעצט איינגיין פלאנצן דארטן זרעים. נאך א חילוק, וואס דו זאגסט מיט די גרויסע איז שולט אויפן קליינע, זאג איך אזוי, אישה בגדולה וגט בקטנה, טאמער די פרוי זי שטייט אין די גרויסע חצר, זי איז באלעבאס סיי פון די גרויסע סיי פון די קליינע, יעצט די גט וואס זי גייט באקומען דארף דאך אנקומען אין איר רשות, דארטן וואו זי שטייט אין די חצר וואו זי שטייט, איז יעצט טאמער איז אישה בגדולה וגט בקטנה, דעמאלס די הלכה איז מתגרשת, איז זי נתגרשת, פארוואס? ווייל די פרוי איז די עיקר, זי שטייט אין די גדולה, פשט איז זי איז אויכעט שולט אויפן קטנה, יעצט אז דו לייגסט אריין דעם גט אינעם קטנה קוק איך אן, ס'איז אלעס איין זאך, פשט איז די גט האסטו אריינגעלייגט אויפן פלאץ ווי זי שטייט, און ממילא די הלכה איז מתגרשת, איז זי הייסט עס טאקע אז זי איז אז זי איז מתגרשת. אבער טאמער ס'איז פארקערט, אישה בקטנה וגט בגדולה, טאמער די אישה, זי שטייט אין די קליינע, די גט איז אין די גדולה, איז אין הכי נמי די גט איז אין די גדולה, וואס די גדולה וואלט געדארפט מושל זיין אויפן קטנה, אבער היות די גאנצע גט איז נאר די טפל, די עיקר, וואס די עיקר? אוודאי די פרוי, און ממילא קוק איך נישט אן אז ס'איז אזוי ווי איין גרויסע רשות, און ממילא דעמאלטס וועט אויסקומען די הלכה אינה מתגרשת אז זי ווערט נישט נתגרש אזוי. היות אין הכי נמי דו לייגסט די גט אינעם גרויסן, אבער וויבאלד ס'פעלט די צווייטע תנאי אז ס'זאל זיין די עיקר, די גט איז דאך אוודאי נישט די עיקר די פרוי איז די עיקר, און ממילא זאג איך נישט אז דאס איז שולט אויף זי, און ממילא איז זי אינה מתגרשת ווערט זי נישט גע'גט דורך דעם. נאך א חילוק ווי מאכט זיך עס, למשל ביי א ציבור, אז איך האב א ציבור בגדולה, ושליח ציבור בקטנה, די שליח ציבור דארף דאך מוציא זיין למשל מיט שמונה עשרה איז ער מוציא דעם ציבור, איז יעצט טאמער די ציבור שטייט אין די גדולה, פשט איז זיי זענען דאך שולט אויפן קטנה, זיי האבן אויך דעם צווייטן תנאי אז זיי זענען די עיקר, דעמאלטס די הלכה איז יוצאין ידי חובתן, אוודאי זענען זיי יוצא זייער חוב, ווייל איך קוק אן כאילו דער בעל תפילה דער שליח ציבור שטייט צוזאמען מיט זיי, זיי זענען דאך שולט אויפן קליינעם אויכעט, ממילא פשט איז זענען זיי אלע צוזאמען. פארקערט אבער טאמער ס'איז ציבור בקטנה ושליח ציבור בגדולה, טאמער די ציבור שטייט אין די קטנה, נאר די שליח ציבור ער שטייט אין די גדולה, היות ער איז נישט די עיקר, קען ער נישט ממש קען ער נישט צו זיך שלעפן די גאנצע רבים, קוק איך אן ער איז אליינס און זיי זענען אליינס, ממילא וויבאלד זענען זיי אליינס, אין יוצאין ידי חובתו, קען יענער שליח ציבור נישט קומען. און זיי מוציא זיין, פארוואס? ווייל ער קען זיי נישט, ער קען נישט זאגן אז ער איז שולט אויף זיי, וויבאלד זיי זענען א רבים, זיי זענען די עיקר, און אזוי ווי אונז האבן געזאגט, ווען קען די גרויסע שולט זיין אויפן קליינע, דאס איז דווקא טאמער ער איז די עיקר, אבער ער איז דאך נאר א יחיד, און ממילא קוק איך אים אן אזוי ווי די טפל, און ממילא איז אין יוצאין ידי חובתן און זענען זיי נישט יוצא זייער חוב. נאך א חילוק, תשעה בגדולה לגבי א מנין, איך האב ניין, ווען איך האב זענען ניין אין די גדולה, ויחיד בקטנה איינער איז אין די קטנה, מצטרפין, דעמאלס זענען זיך מצטרף איינער מיטן צווייטן, אבער תשעה בקטנה, טאמער איין, טאמער די ניין זענען די קטנה, ואחד בגדולה, די טפל, די איינער איז נאר אין די גדולה, דעמאלס איז די הלכה ווייטער אין מצטרפין, קענען זיי זיך נישט מצטרף זיין, ווייל איך קוק נישט אן די גדולה כאילו די איינע אז ער איז צוזאמען מיטן גאנצן עולם, נאר פארקערט ער איז פאר זיך און זיי זענען פאר זיך היות ער איז נישט די עיקר, וויבאלד ער איז נישט די עיקר, אין מצטרפין, אבער טאמער עס וואלט געווען פארקערט, טאמער די ציבור וואלט געשטאנען די גרויסע, זענען זיי זיך די עיקר, די אנדערע עולם, די מענטש אליינס וואס שטייט אין די קטנה, ער איז נאר א יחיד, פשט איז ווען די ציבור זענען שולט אויך אויפן קליינעם, קוק איך אן די קליינע מיטן גרויסע איין זאך, שטייען זיי צוזאמען, אוודאי דעמאלט זענען זיך מצטרף. די לעצטע משל וואס די גמרא געבט איז, צואה בגדולה, אסור לקרות קריאת שמע בקטנה, טאמער די צואה איז אין די גדולה, קוק איך אן די צואה די עיקר, ווייל די איסור איז, די צואה אסר'ט אויף א מענטש, און ממילא קוק איך אן די צואה דאס די עיקר, וויבאלד די צואה שולט אויפן קטנה, פשט איז, איבעראל די גאנצע פלאץ פול מיט צואה, אויב אזוי קען איך נישט לייגן קריאת שמע דארטן, אבער טאמער ס'איז פארקערט, צואה בקטנה, די צואה איז אין די קליינע, דעמאלטס מותר לקרות קריאת שמע בגדולה, קען איך יא לייגן קריאת שמע אין די גדולה, פארוואס? ווייל איך קוק עס אן כאילו די עיקר ליגט אין די קטנה, די טפל ליגט אין די גרויסע, אז די טפל ליגט אין די גרויסע איז נישט שולט אויפן קטנה, און ממילא זאג איך קען מען טאקע יא דאווענען און מותר לקרות קריאת שמע בגדולה, און דאס איז געווען די פינף חילוקים וואס די גמרא זאגט, ווי ס'מאכט זיך א חילוק צו איך זאג גדולה איז שולט אדער זאג איך ניין וויבאלד ס'נישט די עיקר דעמאלטס וועט עס נישט שולט זיין. איז גייט די גמרא יעצט צוריק צו כלאים. האבן מיר געזאגט פריער אז וואס? איך האב דא די צוויי די גדולה מיטן קטנה האבן מיר געזאגט אז טאמער האט ערשט איינגעפלאנצט גפן אין דעם גרויסע אסור לזרוע בקטנה קען איך נישט גיין איינפלאנצן זרע אין דעם קליינעם. האבן מיר געזאגט אפילו עס לאזן ליידיג פיר אמות קען איך עס נישט טון פארוואס? ווייל די גרויסע איז שולט אויפן קליינעם און ממילא וויבאלד די גרויסע האט געהעריגע מחיצות, קוק איך עס אן כאילו דאס איז שולט אויפן קטנה, און ממילא קוק איך אן כאילו די קטנה איז בעצם שוין פול מיט גפנים, קענסט נישט גיין יעצט איינפלאנצן דארטן זרעים, און אפילו עס לאזן ליידיג פיר אמות, עט דיך גארנישט העלפן, וויבאלד די גדולה איז דא, פשט ער איז אויך שולט אויפן קטנה, קוק איך אן די גאנצע קטנה איז פול, איז לאזטו ליידיג, וואס עט דיך לאזן העלפן ליידיג פיר אמות, ס'איז אסור, די גאנצע פלאץ איז פול מיט גפנים. זאגט די גמרא, אמר ליה אביי, זאגט אביי, אם כן מצינו מחיצה לאיסור, לכאורה, פון דעם וואס די גדולה האט א מחיצה, פשט איז דאס איז די גדולה, אויב אזוי, דאס מאכט מען קאליע, פארוואס שאילו אין מחיצה, אויב וואלט איך נישט געהאט א מחיצה, איך האב פשוט געהאט איין גרויסע פעלד, וואס איז די הלכה, מרחיק ד' אמות וזורע, קען איך פשוט לאזן ליידיג א gap פון פיר אמות, האב איך פון איין זייט גפן, פון די אנדערע זייט האב איך דארטן די זרעים, ווילאנג איך האב ליידיג אינמיטן פיר אמות, קען איך גיין איינפלאנצן זרעים פון די אנדערע זייט. אבער ואילו השתא, אבער יעצט האסטו געזאגט אסירה, ס'איז אינגאנצן אסור, היות איך זאג די גפנים ליגן אין די קטנה, אויב אזוי וועט מיר אפילו נישט העלפן מאכן דא ליידיג פיר אמות און שפעטער גיין איינפלאנצן זרעים וועט נישט העלפן, ווייל די גרויסע איז שולט אויפן קטנה. קומט אויס מיט דעם וואס איך האב געמאכט די גיפופות, איך האב געמאכט א גרויסע חצר, די מחיצות הייבט מען יעצט קאליע מאכן דא, און ס'איז מאכט אנשטאטס נארמאל מחיצות מאכט די בעסער, דא מאכט עס גאר קאליע, דורך דעם וואס איך האב געמאכט א גדולה מיט א קטנה, קוק איך אן די גדולה איז שולט אויפן קטנה, און איך קען שוין גארנישט איינפלאנצן, און די פיר אמות וועט נישט העלפן. און מילא אביי האט א פראבלעם מיט דעם, איז טענה'ט אביי אם כן מצינו מחיצה לאיסור, אז די מחיצה איז דא לאיסור, שאלמלא אין מחיצה וואלט בכלל נישט געווען א מחיצה, פשוט געווען א געהעריגע, א געהעריגע פשוט צוויי, איין גרויסע שדה וואס דו ווילסט אפטיילן, דעמאלטס מרחיק ד' אמות וזורע, וואלט איך קען פשוט לאזן ליידיג א gap פון ד' אמות און איינפלאנצן וואס איך וויל אויפן אנדערע זייט, ואילו השתא אסירה. אמר ליה רב זירא לאביי, זאגט אביי צו רב זירא, ולא מצינו מחיצה לאיסור, אזא חידוש איז דאס, אז די מחיצה מאכט מיר א איסור, דאס איז אזא גרויסע חידוש, נאך קיינמאל נישט געהערט אזא זאך, והתנן, איך וועל דיר ברענגען א ראיה ווי מ'האט שוין געהאט אזא זאך, דאס איז געווען אונזער משנה, חצר גדולה שנפרצה לקטנה, כ'האב א חצר גדולה וואס איז נפרצה לקטנה, האבן געזאגט די הלכה איז גדולה מותרת, וקטנה אסירה, די גדולה מעג איך טראגן דארטן, פארוואס ווייל ס'דא די גיפופות ס'דא די מחיצות, פשט איז אז די גדולה איז צוגעמאכט פאר זיך אליינס, קען איך טראגן אויפן גדולה, אבער די קטנה איז אסור. פארוואס? מפני שהיא כפתחה של גדולה, ווייל ס'איז אזוי ווי די עפענונג פון די גדולה. יעצט ואילו השווה את גיפופיה, וואלסטו יעצט גענומען און וואלסט געמאכט, וואלסט גלייך געמאכט די גיפופים, דאס הייסט איך וואלט פשוט סטרעיטענד אוט די גאנצע מחיצה, איך וואלט געבויט א נייע מחיצה אין דעם גארטן, און יעצט נעם איך אוועק די גיפופים. אויב אזוי, וואס וועט זיין דעמאלס די הלכה? גדולה נמי אסירא, עט די גדולה דאך אויכעט זיין אסור, זעסטו דאך דא, איך בוי נייע מחיצות, איך לייג מחיצות, איך מאך פון מיין חצר קטנה און גדולה מאך איך א נייע מחיצה, קומט אויס יעצט האב איך פשוט א לאנגע גלייכע וואנט, איך האב געבויט א נייע מחיצה, וואס וועט יעצט זיין די הלכה? אוודאי נישט אין די גרויסע, די אלטע גרויסע, און זיכער נישט אין די קליינע, וואס היינט שוין נישט גרויס נישט קליין ביידע זענען די זעלבע סייז, ביידע זענען אסור צו טראגן, פארוואס? ווייל ס'איז פרוץ למקום האסור לו. זעסטו דאך דא, דו ביסט געגאנגען האסט געמאכט א נייע מחיצה, און די מחיצה האט געמאכט ערגער, און ממילא טענה'ט זי צו אביי, וואס וואונדערסט דיך אזוי, א מחיצה וואס מאכט א זאך לאיסור, אזא ריזיגע חידוש, א מחיצה מאכט א זאך פאר אסור, דא זעסטו דאך קלאר, איך בוי יעצט מיין נייע מחיצות אין מיין חצר גדולה, פשט איז ביידע יעצט אויפן זעלבן לעוול, אויפן זעלבן, אויפן זעלבע לענגקייט, נישטא יעצט קיין חילוק, קומט דאך אויס יעצט אז ביידע ווערן אסור מיט דעם וואס איך בין געגאנגען בויען א מחיצה, ממילא פרעגט ער צו אביי, וואס וואונדערסטו דיך אזוי אז א מחיצה לאיסור? אמר ליה, האט אביי אים געענטפערט, ניין וואס פאר א פארגלייך איז דאס, התם סילוק מחיצות הוא, דא איז עס פשוט א סילוק מחיצות, ווען איך האב געמאכט דא דעם וואנט, האב איך נישט געבויט א נייע מחיצה, פארקערט, איך האב אוועקגענומען די גיפופות פון די זייטן, איך האב געבלאקט די גיפופות, פשט איז, ווען דו האסט געבויט דא א נייע זאך, האסט נישט געבויט א וואנט, האסט נישט געבויט קיין מחיצות, נאר וואס, האסט געבויט פשוט א זאך וואס האט געבלאקט מיין מחיצות, היות ס'האט געבלאקט מיין מחיצות, אוודאי פארשטיי איך אז יעצט איז געווארן לאיסור, מה שאין כן ביי אונז, אונזער מחיצות לגבי דעם שדה, די גיפופות וואס קומען אריין, מאכן א חילוק צווישן חצר גדולה מיט חצר קטנה, אויב אזוי יעצט מאכסטו מיר ערגער, איך קען שוין מער נישט לאזן ליידיג פיר אמות און זאגן גיי אויף איינפלאנצן עפעס אנדערש אויפן אנדערע זייט, און ממילא זאגט אביי, דא איז אוודאי א גרויסע חידוש, ס'איז מחיצות לאיסור, אנשטאטס מחיצות זאל קומען מתיר זיין, איז דא די מחיצות אסר'ן, און איך קען שוין מער נישט לאזן ליידיג א gap פון ד' אמות און גיי איינפלאנצן זרעים פון די אנדערע זייט, וואס וואלט איך פשוט געהאט א נארמאלע פעלד, וואלט עס פשוט געווען איין גרויסע אפענע פעלד, וואלט איך געקענט האבן גפנים פון איין זייט, לאזן ליידיג פיר, און שפעטער אריינלייגן דארטן זרעים, און ממילא קומט אויס אז מחיצות לאיסור, וואס זאגט אביי דאס איז מיר א ריזיגע חידוש. איי וואס פרעגסטו מיר דא ווען א מענטש גייט אויסגלייכן זיין מחיצות, אוודאי דאס איז נישט קיין צוגלייך, דא נעמסטו מאכסטו קאלע די מחיצות, דו נעמסט אוועק די גיפופות, אוודאי נעמסט אוועק די גיפופות, האב איך דא א פראבלעם יעצט איינס אסר'ט אויפן צווייטן, און ממילא זאגט אביי מיר איז עס א גרויסע חידוש, און וועגן דעם וואונדער איך מיך זיך, דו האסט די מחיצות און ס'איז לאיסור, דאס איז געווען די חידוש און דאס איז געווען די קשיא פון אביי. און די גמרא גייט צו די נעקסטע גמרא וואס מ'גייט לערנען מארגן גייט זעהן ווייטער די גמרא גייט פרובירן נאכברענגען פעלער וואס מ'זעהט די גאנצע זאך אז מחיצות קענען זיין לאיסור. אבער אויף דעם זאגט דער די משל דא וואס דו האסט מיר געברענגט לגבי דא, דא זאגט אביי איז בכלל נישט קיין צושטעל ווייל דא איז פשט ער נעמט אוועק די מחיצות, אז דו נעמסט אוועק די מחיצות אוודאי קומט אויס פון דעם אן איסור.